Хакас драма театры 87-ҷі чайаачы сезонны азарға телекейге саблығ автор Эрнест Хемингуэйнің «Апсах паза талай» повезін таллап алған. Аны орыс тілінең тілбестеп, пьеса пу ох театрдағы артист Сергей Чебодаев айландыр салған. Тілбестерге хаҷан даа сидік полча. А мында кӧрерге кирек, пу произведение английский тілдең пастап пазылған, я. Анаң тілбестелген орыс тіліне. Анаң мин орыс тілінең аны хакас тіліне тілбестеем. Аның ӱчӱн ол ӱзінҷі ам тілбестіг полча, я. А оригиналның, мин сағынчам, ол ам тың ниме пасхалалча, я. Аның ӱчӱн орыс тілінең хакас тіліне тілбестезе хаҷан даа сидік полча. Че наа Хемингуэйні кӧрігҷілерге пілдістіг иде чарыт пирерге режиссёр Марат Чебодаев кӱзін салған. Аннаңар мында апсахтың сағызы тірілче, ол позының чииттігі тузын сағысха киріп, оолахнаң чоохтасча. Пірее туста талазы даа халча. Хайди чуртаста поладыр, кізі улуғланыпса, удаа чалғысхан хал парча. Позының сағыстарына пастырып, чуртастың сынын тап аларға кӱстенче. Олох туста істіг хурсааның сурыныстарына пастырып, талайны даа ибірерге тимде. Ол палахха хынча позы, минің, тіпче, пу палах, син минің харындазым. Син, мин сағаа хынчам, тіпче. Че мин сині ӧдірізім. Ол мындағ философский нимелер. Аннаңар мында Америка нимес, мында ниме, кізінің хырин піс кӧрчебіс. Пӱӱнгі кӱнде чирібіс ӱреділчеткенде сурығ уғаа тузында турғызылча. Хайди чир-чайаанның ис-пайын хайраллап, посты тусхарып аларға? Мындағ сидік сурығға нандырығны табарға Россияның саблығ артизіне Виктор Коковха пир салғаннар. Хан Худай, сурынчам, сығара сӧгірзін ол суғдаң. Ағаа сыданарға минің пағларым чидер. Чайаачы ус прай ойны чалғысхан кӧдірче, че аның Шыра чиріндегі тілі, алып пӱдізі паза хырза парған пазы Хемингуэйге повесть пазарға полысхан чіли кӧрінче. Позымны ойнапчам. Чазым минің олғанах нимеспін мин. Ам чуртап салғанда пу тусха теере андағ сағыстар, пу апсахтың осхас сағыстар кіріп охчалар. Кізі хайди-да кӧбізін сағынча, хайди чуртирға, нименің ӱчӱн син чуртапчазың, кемнің ӱчӱн чуртапчазың син. Ниме синің чуртың мында кирек, пу чир ӱстӱнде. Тиксі произведениені алза, аны сценаға тимнеен авторлар чуртастаң ортах парбааннар. Олымох повестьті тірілдіріп, наа омалар киріп, сіліг хоостарнаң паза кӧглернең тузаланчалар. Чиит чайаачылар улуғларның пілістеріне тіреніп, мындағ сидік тоғысха чапсынғаны уғаа махтағлығ танығ полча. Чанзын пістің кӧрігҷілерібіс килер 11 октябрьда постары паалап поларлар. «Апсах паза талай» ойын Кадышевтің адынаң культура кініндегі улуғ сценада 18 час 30 минутада сценаа сығарылар.